Damai di batana sumurung sian saluk naroha. Ima mangarramoti hati-hati do pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas marita saluna. Salam sehat, salam bahagia. Damang daina hurian itu hatta. Tatangihon mahata ni bata. Ima janita minggu tanggal 8 September 2024. Tersurat di Injil Markus bidu-bidu ayat 24 sa'rodi 35. Huzahama dihita. Dungi borak ma ibana siani laho tudua tirus. Jadi dibongoti masa dajari. Naing maunang tarbotoi di rohana. Alai dan tarbahetsa buni. Aidang piga dan dibege sada ina-ina baritana. Partod di nahodardo boruna. Gabe Roma ibana marsinggang tujolona. Parbegulo inai sian bangso si roko ni sia. Jadi dipangido matu ibana asa dipabali si polisi sian boruna. Alainin nama mangalusi. Loas dolo bosur akadak dana. Aidang tama buato si pangano ni akadak dana laho madabu hotsa tujolo ni akadiam. Alainin na inai-inaido mangalusi. Ido niat Tuhan. Alai do akadiang naritoru ni mejai mengalang na pinar pisik-pisik kon ni akadak dana. Gabe di dogma tu inai. Ala di hatami laho maho. Dunga ruar si borisi sian borumi. Laho matutuna sida muli gabe jepak sama borunai modom di podomanna. Dunga ruar si borisi. Dungi borak majis use tuluat sian dua tirus lao sian Sidon satu tau Galilea mamulu sia tonga-tonga ni luat sisa 10 huta. Jadi dibuang matu jolona sakalak nanengel uhut mangungu jilik-jilik ma ibana asa dia pehot tangan natusi. Jadi dibuang ma ibana tunasuhi holang sian natoropi. Dijuluk kom majar-jarina tu pinggol ni halaki dungi marsi tijur ma ibana lau majama dilana laos manaili ma ibana dopak gijang marhosa godang ma dungi didok matu ibana he pata nama dok muka ma. Jadi muka ma tutu parbidegianna har manang ihok ni dilana gabiti kos ma pakulingna jala di popai mana sida unang di pabua-bua tu halak. Alai lam diorai lam gogo manasida mamarita hotsa. Jadi longang situtu manasida ninnama. Nunga dengan salhubna di bahen 3 ibana. Gabe marbine gedok akkana nengel. Jala namangungu gabe makatai di bahen. Huria nahina holongan. Tongon ma sahalak dokter berjuang keras di ruang operasi laho menyelamatkan sahalak pasienna doli-doli na baru mengalami kecelakaan. Dunga dirawat saborngin di ruang ICU. Alani oma tikina laho operasi. Sabor ini sai busi saud do natoras ni si doli-doli ini. Amat tai Uhud mardonga muruk-muruk sudah sasaran di muruk ibana. Muruk tu akap rawat, muruk tu akap pegawai. Jalan parpudi dina laho mengoperasi ro dokteri sangat do di muruk ibana dokteri. Alai nak pesoni tok tong do dipakulingi dokteri ibana jala lao aku ruang operasi. Dungadong hira-hira tulujong keluar ma dokteri sian ruang operasi. Dunga sai ibana mang operasi ida potton ibana ma amatai di dogma mauliate ma di Tuhani amang keadaan ni anak ni dunga stabil malum doi molo adong nanai sikuno muna muse tare motusi lokma susteron dapat rakot Tuhan anggau parmisi majoda ninna itor haruar do dokteri mulak.
mabege hatari dokteri tongma mardongan emosi amatai muruk-muruk mamusia ibana idok ibana ay sopong ma dokteri kita kasih ibana bah ikon ibana ya do pato rakut tuau bohado keadaan ni anaki ahado musia si bayanok untuk ibana buasa kabe hosuster na disuruh pato rakut tuau keterlaluan do dokteri doktu ibana sobokian mau ma ibana ninna songoni mahatana we tahe jianya kajol mau nuai mo nate kamang begina dalas manyar rohana membigi barita na pinatorang ni dokteri dungas tadin anak ni malundui patut nanian Peter bersobba ma ibana martangiang mandok mauliat itu Tuhani ala dunga stabil anak ni jala malundui yaon sodiboto mandok mauliat gariada marumutu ibana alani di patorang susteri mati ibana amang asaboto om muda na tuari mate dong anak ni dokteri korban kecelakaan nak kido pe dikubur sia kuburan do ibana roh tuson laho mangoperasi anak ni asaboto om saudari anakmu dunga malu so diboto hamu mandok mau liate HP dokteri mulak masonari ibana tujahuna marhamu miroha uhud mengadungi anakna namun dikuburi tega mahu amang mandok hatam soni tibana dung dipatakas di dia dong anak dokteri kecelakaan tarsonggo situ tuduh amat tay alaniaha ternyata anak dokteri do alo ni anaknya matai nah kecelakaan ini ia anak dokteri mati do alai anaknya matai boy do malum di operasi dokteri ngeri matai nama saya kuria napi namalumi dewata di baritahon do di Bibelon jot Yesus pamalum sahid dakwa holan sahalak dua halak tulu halak alai macai torok do di pamalum imana jalan meragam sahid di pamalum imana alai dan hamamalum ni pasieni na ditonjolkan Tuhan Yesus dari puncakna alai dia do ikut dapotan asini rohani debatado aka nabi melum ni Yesusi ikon jalo onna do hamuluan do halua jala ikon adong do hamubaun di aka naung dapotan hana melum ni parsahiton sian Tuhan Yesus isarana naso parhakor siaukian mana nuai gabe parhakor siau gabe di boto ibana ma madok mauliat itu Tuhani dipuji jalani sobat ibana Tuhan unang songon amatta nadi ilustrasi sinak yani marubutu du ibana dan mandok mauliat ibana du debata HP melundo anak nai kamang do ina ido nataida sian turku jami tahun macam menarik do turku ko buasa ala adong diguar nakin dua huta tirus do Sidon dibongoti Yesus do na dua hutai tirus do Sidon HP dan mar parsauran halak Yahudi do halak namangingani tirus do Sidon halak Kanaan ala dicap doi akaparbegi molo somar parsauran do HP tumbuhado ro Yesus hutai so tum dendam parutai gabe diintik nasida Yesus gabe diago nasida Yesus maun disi alaya hal namasa dinaro Yesus tuluat ni akaparbegi dada kebencian dan adong dendam dan adong permusuhan yang terjadi balik sata masa do parjupangan napatuluhon asli rohani debata martihiki Yesus Kristus taida ma sahalak buru Kanaan Roma napoton Yesus marsinggang ibana di juru Yesus mangido asli rohani Yesus asa olo Yesus babalihon simbolis sian pamatang ni buruna Markus itu ayat 25 longang doroha marnida nama saya buasa barani parutuani
Roma singgang tujuan di Yesus. HP di boto ibana do nasoboi marparsaoran halak kanaan dot halak Yahudi. Alai disom matarida parsitutuon manang kemurnian iman ni boru kanaani. Aidang layak sabutulna halak kanaan marsobba tu Yesus. Alaidang parduli ibadah si. Ubal galo tahe pakirimonna naing manyan asa dapotan asini rohani Yesus. Ima borunai asanalu borunai ido pola gabe marsinggang ibadah atau ngaha do respon di Yesus pitor yolo ibadah do panghiduani dao gariada itu ibadah mangalusi loas jolo bosum akadat dana aidang tama buaton si panganon ya kadat dana lahomanda buhotsa tujolo nya kadiam makus pitu ayat 27 kasar naihi begeon hatani Yesusi ibain son istilah akadia minna atsura tu hita hatanai wado pitor emosi do rahita kamang duina alayang mo parupuan boru kana ani dan emosi ibana gariara lam mangili ibana tutuhani ido niat Tuhan alai do akadiang na dituruni mejai mangalang aka na pinar fisik-fisik konya kadak dana. Markus itu ayat 22. Retorika doi kamang luina. Odo retorika na. Si panganon ima pasu-pasu asini roha dot halua. Hata dan dana bison ima manggombaron aka peparan ni Israel. Na mengaku nasida peparan ni Abraham akan aprosia pewaris kerajaan Allah hidup pengakuan nasida. Jadi moridokson akabiyang ima martulu-tulu tuaka parbegu tuaka pangisi ni lua tirus do Sidon termasuk ma tu boru-boru sinakirani alai nang idaota di son dada laho mangaleai hatani Yesusi ai sona istilah di mana istilah ni dihutai do tongi na pinakena ay mo taida itong nang dipadan na rodi nah ya dipakai Raja Daud tupaparan ni Raja Saul dipakai do istilah hata biang itu adalah istilah. Oleh karena itu Yesus bukan ingin menghina alaya ada tujuan di mana di son ima laho paturuhon tu halak Yahudi sendiri halak Yahudi ida ma balga di haporsiaw ni boru kana anon ido le dorong alani dipakai Yesus do momeni dinaro salak boru kana an mangido ibana songon tolok ukur marmida parsitutuon haporsiaw ni pangisi lua tirus do Sidon tumimbakon haporsiaw ni halak Yahudi parise do sibot surat tari ada tutu balga ni haporsiaw ni boru kanaani aidang tersinggung imana didok biang alai luar biasa do alus ni boru kanaani imanakin i dunia Tuhan alai do kabiang na diturun ni mejai mangalang akka na pinar fisik kon ni akka darah hinda ibana do luar biasa si parohonoton ima hata na fisik na mardikdeka. Itu bukan makanan sisa-sisa, tetapi makanan yang disia-siakan sehari naik. Itu bukan sisa-sisa makanan, tetapi makanan yang disia-siakan. Itu merujuk pada perilaku orang Farisi dan ahli Taurat yang menolak Yesus Kristus. Mereka menyanyiakan Mesias yang diutus oleh Allah untuk menyelamatkan umatnya. Apa yang ditolak oleh orang Yahudi maka diterima dengan baik oleh orang Kanaan. Itu dia luar biasa. Alanido dipuji Yesus itu haporsiaw ni boru Kanaani pola rido ibana ala ni hatami laho maho dunga luar simbolisi sia borumi Markus 7 ayat 20 sia. Menurut azaha di versi ni Injil Matius tumakas dope idok balgado haporsiaw mi inang
Sau mak napi nangidomi. Matius 5 ayat 20. Adong do para porsiao ni hala Israel imala jauh di Paris si foto surat songon ha porsiao ni buru kana ani tangan dong di dong Tuhan Yesus do gari di hala Israel dan juk pangahu ha porsiao na songoni Matius 2 ayat 10 dung di patuduhon buru kana ani ha porsiao na nabalgai dioloi Jesusido pangiduani lao satu kini hisar ma borunai dunga ruar todi ni si borisi sia borunai todi na hodari malu mamusibana uriana hina holongan uduk dong se tu barita di turpuhon di pamalum Yesus sahalak nanengel do namangumu dilekele do Yesusi asa olonyan mengapeho tangan natusi asaboy malu, dan itu juga menunjukkan bahwa si pasien itu dia memiliki iman dan pengharapan kepada Kristus. Alani saudo di pamalum Yesus ibana marhiti hatana namando hepata lapatanna mukka satu kini Victor mukka tiada mustahil bagi Allah. Dangadong nasotar patu pada bata ido kamang boido di patupa Jesusi boido di pamalu imana mana songo sai dia pe alani malu do ibana gabe boido marbinegi jalati kos marpakuli odo mambain lomang rohani akan atoropi akan mardida pambaina di Jesusi lasnya nasida ma dunga dengan saluhukna di bahit ibana gabe marbinegi do akan anengel jalan mangungu gabe makatai di bahen Markus 7 ayat 25. Dalam ondo topik ni jadi tahun ima dengan saluna di bahir Yesusi. Kuria nama kamu latehon dengan bahasa ni dewata. Kamang inang dakka bilang kita binian sedia godang asini roha dot holong ni roha ni Yesusi manarihon gelutta. Jalanak kabila kita pikir hali mai tahun di pamalum tuhatai di pamalum kita sian ragam ni parsai totta. Jalanak kabila kita dengan basanai dunga di pamalum sahitai dunga di usung ibana pardang olatai jala dunga di tubus ibana dosatai marhiti hamamatinai songon ilustrasi di jolo ni jemitaon udok nakin malundo pasien nai diubati dokteri alai anak nasa diri mate do dinamasai malu jala malua do hita dibahit di bata nangpe ikom mate tarsilang do anak nai jala hehe ima Yesus Kristusi lahu makokop kita lahu pamalumpok kita lahu paluahok kita alani asa dada di hamamalu sahibi yang puncakna alaya kanaro mendapoton Yesus namangido hamalu ni sahib dan holan sahib ni pamalu alay naing do dapotan asini roha dapotan pasu-pasu heluaw do tamuluan saleling ni lelengna atong tadok mamauliate di Tuhani aladunga dipilihon di mana Kristus Yesus ibana do naro mangubah kita ibana do pamadupo kita papamir maswarata memuji di bata jala marsoba mahita tuadopan ni Yesus Kristus pasahaton mauliate ni rohata disima jala otta heluau do tamuluan sailengna amin mauliate ma ale Yesus ala di pamanupodo nasa sahid jala di leokodo nang heluau panguluan sudi akka naro mandako toko sudi akka namar pakirimon di bagasan haporsiao atong pahot ma pakirimon nami patubu haporsiao nami Roma hami marsoba tuadopamu asa pamalumomu hami
jala lehonomu nasa nadenggan digulmi ingul nabi mauliate man. Amin.